Aux temps anciens, au temps d'Afrique, il y avait un forgeron du nom de Ogun. Il était fort, il était en bonne santé, il était riche, et n'importe qui se serait estimé heureux à sa place, mais pas Ogun. Ogun était envieux, il désirait tout ce qu'il voyait. Il aurait voulu avoir toute la beauté, toute la force, la richesse du monde pour lui seul. Un jour, alors qu'il frappait sur l'enclume, le roi passa devant sa forge. Il chevauchait un cheval magnifique et il était entouré de toute sa cour. Le voilà qui se promène, adulé et admiré de tous. Tandis que moi, je trime à longueur de journée dans cette forge enfumée. Mais qu'a-t-il donc de plus que moi? Pourquoi ne serais-je pas roi, moi aussi? Or, l'esprit protecteur de Ogun était fort et sage. Invisible, tapi dans le coin le plus sombre de la maison, il avait entendu Ogun. Et il dit, « Pourquoi pas? En effet, sois donc roi. » Ogun se retrouva soudain à cheval parmi ses courtisans. On le flattait, on lui offrait les meilleurs plats, on lui proposait les plus riches étoffes. Et de cela, Ogun était très content. Mais on venait aussi le voir pour des histoires de partage, d'héritage, pour des disputes à propos de terres, de troupeaux, pour des levées d'impôts, des rébellions lointaines ou des querelles de ministres. Et de ceci, Ogun n'était pas content du tout. À force de penser à tous ces problèmes, il ne trouvait même plus le sommeil. Il décida donc d'aller à la chasse, loin de ces sujets turbulents et de leurs palabres. Et comme le désert est un endroit tranquille, éloigné des hommes, c'est dans le désert que Ogun décida d'aller chasser. Il faisait chaud sur la grande étendue de sable. Le soleil, dont aucun arbre n'arrêtait les rayons, dardait des flèches de feu. Le soleil n'avait pas le moindre respect pour le roi Ogun. Il se dit, « Au fond, un roi n'a pas grand pouvoir, c'est le soleil qui est vraiment puissant. Pourquoi ne serais-je pas soleil ?» L'esprit protecteur l'accompagnait partout, fidèle et invisible. Pourquoi pas? En effet, sois donc soleil. Et Ogun devint soleil. Il aspira avec avidité l'eau des sources, dessécha les champs, incendia les forêts, avala goulûment la fumée qui s'élevait au-dessus des bois les plus rares et des fermes brûlées. Il chauffa tant que de grands nuages noirs se formèrent au-dessus de la mer, comme un écran épais entre le soleil Ogun et le pays dont il se nourrissait. Ogun hurla. Le nuage est plus fort que le soleil. Je veux être nuage. Et l'esprit protecteur fut selon ses désirs. Ogun devint nuage. Il se roula aussitôt en boule et éclata dans un bruit de tonnerre, fort content de la peur qu'il inspirait aux gens. Mais le vent se leva et se mit à souffler très fort, emportant les nuages dans une course folle. Ogun n'était pas habitué à voyager ainsi ballotté.
Il eut mal au cœur. « Je ne veux plus être nuage, je vais être vent !» cria-t-il. Et aussitôt, il devint vent, et il s'élança en sifflant au-dessus des villages. Ouh, ouh, je peux tout emporter. Et il arrachait les plants de mil, et les toits des paillotes, les noix de coco, les mangues mûres. Et il poussait même la mer devant lui comme un grand mur d'eau. Et puis sa course s'arrêta net. Un grand rocher lui barrait la route. Il avait beau siffler, souffler, le rocher fracassait ses noix de coco, ses mangues, éparpillait le mil et le chaume, mais ne bougeait pas d'un pouce. Puisque le rocher résiste au vent, je vais être rocher. Et son vœu fut immédiatement exaucé. Ogun se dressa dans la mer. Il était noir, dur et fier. Les vagues et le vent se brisaient sur ses parois lisses. Poissons, pêcheurs, oiseaux, tous le contournaient craintivement. Ogun sentait sa poitrine de pierre se gonfler d'orgueil. Maintenant, vraiment, il était le plus fort. Il était heureux. Mais un jour, il entendit un bruit qui se répercuta profondément jusqu'à ses entrailles de roche. Un battement régulier et terrible, comme une blessure. Des hommes avaient débarqué sur le grand rocher et ils le brisaient à coups de marteau pour l'emporter dans leur barque vers la ville dont ils agrandissaient le port. Bang! Bang! Les marteaux frappaient sur le dos de Ogun. Et à chaque coup, un morceau de roche se détachait de lui. Bang! Bang! Les marteaux résonnaient dans la mémoire de Ogun. À demi-fou, de douleur, il essayait de se rappeler où il avait déjà entendu un son comme celui-là. Et il se souvint. C'était le son de sa forge lorsqu'il forgeait les marteaux. Et il cria « Je vais redevenir ce que j'étais !» Et aussitôt, il se retrouva dans sa maison à frapper sur l'enclume. Dehors, des ouvriers tiraient de grosses pierres vers le port et les maçons les pressaient en criant « Vite, vite, la tempête arrive !» À l'horizon, le vent poussait de grands nuages noirs. Ils avaient déjà presque caché le soleil dont les derniers rayons faisaient scintiller la couronne du roi qui revenait de la chasse. Ogun les regarda sans envie. Jamais plus il ne demanderait à être un autre. Bang, bang! Son marteau chantait joyeusement quand il frappait le fer rougi. Et Ogun pensait, le plus puissant, le plus fort, le plus riche n'est pas celui qu'on doit envier le plus. Tapi dans le coin le plus sombre de la forge, l'esprit protecteur approuva en souriant.